Merci le Président de me donner l'occasion de remercier encore une fois les parlementaires européens qui ont de tout temps été à l'avant-garde de la défense des causes justes et qui, contrairement à beaucoup de gouvernements européens, donnent au monde cette image de l'Europe en laquelle nous croyons et en laquelle nous espérons, c'est-à-dire du projet européen qui est un projet d'extension de la zone de prospérité par le droit, par la volonté populaire et pour le respect de l'homme. Ce qui se passe en Iran doit être connu. Il faut rompre la conspiration du silence qui, depuis des décennies, masque la réalité iranienne. Interrogez n'importe qui, aussi bien ici que dans la sphère arabo-musulmane, la réalité de la problématique iranienne, c'est un régime religieux, dictatorial, qui prend la forme et agit sous les formes les plus ignominieuses contre les êtres humains. C'est un pays où, comme l'a dit mon prédécesseur, on condamne à mort et on tue et on exécute des citoyens iraniens pour le seul délit d'être contre le gouvernement ou de manifester contre le gouvernement ou d'avoir un parent ou un ami résidant à Ashraf. Et je m'incline devant la mémoire de tous les 120 000 exécutés depuis 30 ans par ce régime-là. Voilà la réalité qu'on veut masquer. Et je salue fraternellement les efforts infatigables des députés parlementaires européens associés à 3400 autres députés à travers le monde occidental qui appellent à l'éveil des consciences sur la réalité de ce régime. Et encore une fois, je joins mes paroles de solidarité envers la résistance iranienne qui se montre, comme vous l'avez souligné, brillante dans ses initiatives parce qu'elle tire une formidable énergie de son sacrifice pour une cause juste, la cause du peuple iranien. Well, thank you very much, Struan. Thank you very much for this invitation. It is really an honor to be here with you, and many congratulations for your wonderful success in this record time and magnificent resolution that you just passed. It is really a message no one can hide from the European people. And it also shows that the efforts of the Iranian authorities and its secret services and all of its disinformation machine, we do remind that they even invented an association of family of the residents of Ashraf that was supposedly being very concerned by the way that the residents of Ashraf was being treated by the PMOI. And incidentally, this very same association is now managing these 140 loudspeakers that are torturing 24 hours a day the residents of Ashraf with threats, with propaganda for Ahmadinejad and for the Iranian regime. But you went over it and you showed that, well, they can go on lobbying some governments that are really more interested in making trade than on any principles. The European people returns here representatives that are completely able to show that human rights principles are a standpoint for Europe that they cannot terminate. With your permission, I would just like to remind
a subject that I think is fundamental. We are making a lot regarding the United Nations, regarding the United States. I think we have to look very carefully to the ongoing negotiations between the European Union and Iraq regarding trade. We have to keep in mind that similar negotiations with the Gulf Cooperation Council or with Syria, they were not concluded exactly because human rights. It would be unprecedented, and it would be absolutely not understandable that human rights regarding Ashraf residents, and indeed Iraqis as a whole, would be disregarded in the present negotiations. This would not at all be understandable, and I would like to call your best attention to this very fundamental point that I think will be able to really make a difference. And especially because, as we know, Iraq has been used more and more to circumvent the sanctions on Iran. This is a second issue that no one can forget. And so, once again, thank you very much and many congratulations. Go on, because I'm sure we will succeed. Thank you very much, Mrs. Rajavi. Well, can I say a final word of thanks to all of you for attending this afternoon's meeting. A great thank you to Mrs. Rajavi for coming here to address us today. The protection of the people of Ashraf is now the settled will of the European Parliament. And this, under the Lisbon Treaty now with our written declaration, means that the Council, the Commission and the High Representative for Foreign Affairs, Baroness Ashton, have to take action to fulfill our written declaration. So this is a very important turning point in the future of Ashraf and in the future of the relationship between the EU institutions and the main opposition to the evil regime in Tehran. Thank you very much. در عراق داره میگذره یک واقعیت بسیار دردناک از نقض حقوق بشر مستمر و روزانه که اسناد در واقع جنایات دولت مالکی روز به روز افشا شد و از طرف دیگه اون چه که بر ساکنین اشرف در سال گذشته کمیته سرکوبی که به دستور خامنه‌ای و به دست مالکی تشکیل شده بود انجام داد. الان هم همچنان که گفتم خبرهایی که ما امروز شنیدیم از تهران، متاسفانه مالکی دوباره قول داده به خامنه‌ای که در همین فاصله کوتاه اقدامات سرکوبگرانه و وحشیانه ای رو مجددا علیه ساکنین اشرف اعمال کنه و من فکر میکنم که وقت اونه که دنیا بی تفاوت نباشه، همچنان که تلاش نمایندگان پارلمان اروپا و پارلمان های دنیا نشون داده که در مقابل این جنایات سکوت کردن به ضرر مردم خود اروپا و آمریکا هم هست. ما امیدواریم که به دنبال این بیانیه و تلاش بسیار بسیار ذی قیمت پارلمان اروپا و سایر پارلمان ها ما بتونیم از یک فاجعه حقوق بشری مجدد در اونجا جلوگیری کنیم. این لیست یا عکس تعداد محدودی از بیمارانیه که فقط به دلیل سرطان یا بیماری های صعب العلاج که مانع رسیدن پزشک به اونها میشن از مداوا محرومن، یا همونطور که به شما نشون دادم عکسی از 130 تا 140 بلندگو که 24 ساعته یک شکنجه روانی رو بر ساکنین اشرف داره اعمال میکنه. من فکر میکنم که این نوع جدیدی از شکنجه است که 10 ماه ادامه دادن اون یک فاجعه است که باید دنیا برای توقف اون یک بسیج بین المللی بده. و من اینجا مجددا تشکر میکنم از آقای استیونسون، آقای ویدال و همه اعضای پارلمان اروپا که با یک تلاش پیگیر با قطعنامه بیش از 400 امضا خواستار توقف هرچه سریعتر این فجایع شد.